Croeso i'r... Ydw i'n... Croeso i'r pre-Steddfod stream. Dyn ni'n kick off yr Eisteddfod casual chwarae Final Fantasy. Be sy'n mwy eisteddfodol na Japanese M... Gêm eisteddfodol iawn, do madam. Sbia, ciwio. Ciwio, fatha ti'n ciwio'n steddfod. So... Actually, dwi isio... Nes i cael e-mail. Dwi yn aros yn y maes carafanau mewn tent am yr wythnos. Dyna di'r plan. So. Plan. Wyt ti yn mynychu y steddfod? Time. What time? Oh, time. Timers, time. Y tŷ fi yn mynd i... Iawn, ie. Hwn ydi tŷ fi yn... Fama. Da ddim yn poeni am hynna. Fi. No! Anyway. Wyt ti'n planio mynd i'r Eisteddfod eleni? Fel badarn? Un. Ti'n aros neu yn teithio i fewn? Dwi'n planio mynd yna trwy'r dydd Sul, dydd Gwener a Sadwrn olaf ar hyn o bryd. Wel, de, os ti adra ar y Sadwrn gynta, os na siŵr ti'n gwylio S4C, ella ni di weld rhywun ar y stage yn y sioe agoriadol ti'n nabod. Just saying. Just saying. Ella fydd di'n nabod rhywun sy'n ar y stage. Just saying. Oh, yay! Flag! Let's go. Let's go. Mae hwnna werth. Hwnna werth big, big money. Big, big. Sail. What? Nice. Alli di ddim cael tocyn i'r sioe ryngwladol, mae o wedi gwerthu allan. Sorry. Oedd o mor demand. Oedd o werthu allan mewn, mewn Just the core yn mynd yn cael. Mae'n un swnio fatha dwi'n neud beth mowr peth, the core. Hyn o werth y... What? Oh my God. Man. Ooh, wow. Okay. Ah. Unrhyw outfit gwirion? Na, just... Ti'n gweld y cor? Ti'n gweld y cor, ti fod i feddwl amdan y môr. So, ddoe, gath ni practice ddoe a gwisgo dillad ni. A nath y ddynas ma, di weld gofyn i fi newid crys. O'n i wedi cael crys light blue. A nath o ddim cael crys light. Na, ddim surf. Yeah. So... O, ydyn. So... Na, dim hwn dio. Hwna o'n i efo. Hwna o'n i wedi gael. Which I think so. Dwi'n trio gwisgo gwahanol. So, hwnna oedd o. Dwi'n really, really gola. Dwi'n really llachar. So, dwi wedi mynd amdan... So, oedd hwn, ath i ofyn i fi, mae hwnna'n rhy... Emrys, ti'n eistedd yn y... A ddim yn gwybod enw fi. Emrys, ti'n eistedd yn y ffrynt. Mae ti'n gwisgo light blue, dim yn mynd efo agwedd y môr. Mae'r môr reit dywyll yn y gwylod, so allu di newid o. So, be nes i oedd Prynu hwnna'n lle. A hwnna dwi'n gwisgo. Which dwi'n meddwl sy'n iawn. Dwi'n meddwl sy'n iawn. Dwi'n meddwl it's a good look, de. Dwi'n meddwl yn neis iawn. Bydd o'n rhywbeth mae'n gallu gwisgo wedyn. Which... Dwi'n dwi trio cael wardrobe gwell. Cos ar hyn o bryd, just t-shirts fel hyn. A Dwi'n mynd. Dwi'n heb. So, yeah. So fydda i'n drwy'r wythnos cyfa. So, dim oedd o'r blaen o'n i'n hit a miss pan o'n i'n mynd. Teidio. Be ti ar Na, ddo, gath ei ganslo. Gath un fi canslo, y sioe fi. Oedd o'n fod yn... Oedd y chwech pennod wedi cael ei recordio, a just tri gath ei darlledu. Yeah. Bach yn... A ges i text yn dweud, oh, sorry, da, hwn ddim yn cael darlledu yn y gyfres yma. Gobeithio fydd yn cael darlledu yn yr un nesa. A dwi'n dweud, na, that ain't... That's never going on here. That's never... But i fi, dim gymaint o big deal i fi, cos pwy dwi, ie. Yeah. Ond, oedd Alistair James yn gwestai, fod yr ail gwestai, bydd, o'n i ar y same billing a Alistair James Canu Gymru. So, oedd o'n fod i erbyn fi. A, ti'n meddwl, fo, dwi'n meddwl, o, mwy annoyed na fi, dwi'n meddwl, de. Cos, trwy gydol y thing, oedden ni'n referensio Canu Gymru. A oedden nhw'n gofyn lot o gwestiynau i fo am sut oedd ennill Canu Gymru, felly. Ond efo timing, wan, ddim yn really, ddim yn really gweithio nesa. Swn i'n synnu, de. Nath nhw'n mynd, iawn, da ni'n gwybod pwy Alistair James. O pwy ffwc di'r Emrys Hobo ma? Dwi'n meddwl. Os dwi'n onast fy hun, dwi'n meddwl na hynna nath ddigwydd. Dwi'n meddwl ni'n quite digon o celeb i nhw fynd. Ffwc di boi yma. Ond wedi dweud hynna, dwi wedi siarad efo Limmy, so... Mae'n hyn. Mae'n hyn. A os ti'n angen mesur dy werth fatha person, os ti'n siarad efo Limmy, de, mewn online game, brushing shoulders with the gods. Dwi'm yn, dwi'm yn gweld o fel 'a, Dolbadarn. Dwi eisiau gweld contemporaries. Dwi'm yn gweld... Di gwddw fi'm yn cicio fyny, ti'n allan feddwl, dwi'n... Dwi'n teimlo dwi yn y lle dwi fod. Dwi heb di bod yn streamio lot yn ddiweddar hefyd. So, ella mae bach o thing fi wedi dod lawr. Ond, gyda fi Steddfod wythnos nesaf, so fydda i'n streamio wythnos yna. Dwi'n gobeithio fydda i'n streamio nôl. Back to normal, fel Steddfod. That's the plan. That's the plan. So mae... Da gyda chdi. Dwi'n gwybod... Ti'n mynd i bod... Dwi'n siarad efo chdi is ages. Gobeithio bod ddim yn cadw'n iawn. Edrych ymlaen i weld chdi yn yr Eisteddfod. Neith hi cheeky pint yn yr Eisteddfod. Wyt ti'n planio i fod yn brysur? Ww. Ai, bendant. Mynd yn meddwi'n gaib. Fatha maen nhw'n dweud yn Bodeuan. Dwi map, come on. Ia, yeah, na, bydd hi'n... Tro dwytha, yn ystod dwytha. Na, dwi'n cadw, dwi'n prynu rei o'r newydd bod to. Hyn di tumblers tŷ fi, wan. Hyn di tumblers tŷ fi. But dwi efo 24. A mae gennym fi rei Green Man hefyd. Ages, come on. Tra mae hwn yn neud, ai, un. Be na i neud? Caban... Dwi... Mae'n meddwl bydd na. Top tip Steddfod. Top tip Steddfod, de. Dyna, ti'n da toilet roll efo chdi. Os neb yn byth yn meddwl neud o. Da toilet roll efo chdi. Top tip. Dwi'n newid outfit fi. Dwi'n newid outfit. It's cool. Dwi'n joio hwnna. Na, dwi am. Siwt fi. Pretty cool. Wyt ti'n planio mynd i unrhyw gigs yn yr Eisteddfod? That's not your style. Dwi'n mynd i ambell gig. Ambell gig? Gig cymdeithas. Nes i Iwerddon. Wel, ia, yeah, neu rhywle arall dwi'n... Dwi'n mynd i Maes B. Potentially nos Fechar a nos Iau. A dwi'n mynd i Nefyn. Gigs Cymdeithas y Iaith Nefyn. Nos Sul. Nos Sul. Nos Lun. Nos Wener. On. That's the plan. Pobl rownd pethau. Mae'n mynd i gyd. Mae Elidir Glyn yn y sioe agoriadol fyd, mae'n canu ambell gam. Mae o a Meinir Gwilym yn neud y cân am... Dwi'n gweld cân Meinir Gwilym a Elidir Glyn. Can... Dwi'm yn gwybod be i wneud. Dwi'm yn gwybod be i wneud efo hwn. Yn, um, yn y... Dwi'm yn gwybod be dwi am wneud. The dot glass. Yn fanna. Ond, ddim dot glas. Fanna. Dwi'n gwybod be di'r thing. Gwybod be di hwn. Ti fyny'r... Um, ti ddangos i... Ti ddangos i chdi? Dwi'n allan i ddangos hwnna tan dwi'n ciwio fama. Es i fyny'r... Dwi'n gwybod os dwi wedi siarad efo chdi ers, ers hyn. Dwi wedi bod... Fyny'r Wyddfa. Yn y Wyddfa. So, is i... Hwna ydi... Ti'n mynd docsio fan. Hwna ydi Crazy Welsh Sheep. Is i Crazy Welsh Sheep. Hwna ydi top y Wyddfa. Yn y Wyddfa. Tro gyntaf erioed bod fyny Wyddfa. Ni'n reit chuffed. O'n i eisiau gyrra fyny Wyddfa. Look at that. Dwi'n tempted i cael hwn fatha intro screen newydd fi. Na, o'n i erioed 'di bod chwaith. Oedd o'n rhywbeth o'n i angen neud. Oedd o'n... O'n i'n meddwl, dwi'n byw mor agos. Dim llygau, beth Ond sbio ddo, oedd o'n neis yn y gwaelod, trwy rhoi ddu eisiau. Oedd o'n neis yn y gwaelod. A sbio y lein yna. Sbio hwnna. Oedd hwnna'n... Wedyn... Hanner ffordd fyny. A wedyn... Ni... Top y Wyddfa. What a view. So... Joio hynna. It's sunny here, we'll be okay. Be, oedd na, proper shoes, proper equipment, oeddwn ni yn, oeddwn ni'n ready to go, oeddwn ni'n ready to... Hefyd, de, es i Es i hefyd i'r lle yma. Lle di fanna? Ti'n gwybod lle di fanna? Io. Ella neith hyn... Ti'n gwybod lle di hwnna? Ella neith hwn helpu. Be ti'n meddwl di fanna? Na, oh my god, ti'n gwybod lle di fanna? Be am fama? Eraill allai... O! Es i i Dublin. Dim weekend dwytha, weekend cynt. So, es i Dublin a Galway. Oh my god! Na, dreifio, dreifio. Dreifio. Hwna di car fi. Efo bird shit yna fo. Car fi di hwn. Ar y gwch. So... O, dwi'n difaru hyn. Fi ar y gwch. Llun arall. Na di'r môr. Lluniau eraill diddorol. International Bar, pub really cool. Un o top 5 pubs fi yn Iwerddon. I hefyd i'r Remembrance Garden. A then, ar ôl night out o fanna, eisiau'r Athlone Castle. Oedd am castell yna. Oedd hwnna'n very, very misleading hwnna. Oedd na ddim castell. So. Es i... Es i ddim... Hwn ydy'r Ireland's oldest pub. Iawn? Es i ddim i'r pub yma. Es i'r pub dros the lawn iddo fo. Cos dwi'n ddim yn edrych oldest pub in Ireland. Offen. Wedyn, y Galway. Ni weld rhyw anghenfil o fawr yma na. Boi na, boi na. Love, loving life. Loving life. Mas, hwnna'n pickpocketio. Dwi'n symud i Gogledd Cymru, rhaid i ni fynd. Ia. Yeah. Na'n tour guide. Dwi'n gwybod dipyn go lew am yr Iwerydd. Wedyn es i i... Yn Ennis, oedd mêt fi yn byw yn Ennis, nath ni fanna, a gathon ni hwn. Tost, bacwn, sosau, salsig, bwy, bean, white pudding, black pudding, a So. Very. Wedyn, wedyn, si lle enw Bunratty Castle and Folk Park. A let me tell you, let me tell you, this was a place. This was a place. Faint o luniau sgynna fi? Oedd na ddim medieval banquet. Old ass house. Old ass house. Very old house. Oedd hi'n bwrw. Oedd hwnna'n mygu tân na. Oedd o'n llosgi bit yna. So. Hwn oedd y castell. Exciting. O! Ydy. Restoration. Fa yma oedd y pobl pwysig yn ista. Fa yma oedd y pobl gad sefyll. Ges i coffi a eclair. Really nice. Ooh. Very nice, eclair. O'n i'n ôl hynna wedyn. A dwi'n rhaid i hwn o blaen. O, dwi'n fi. O, fuck, dyma mouse fi, dyma mouse fi, dyma mouse fi. Oh my god, ddwy waith eisiau hwn! O, dwi'n mynd i farw. Oh my god. Mae'n fawr yn mynd. Dwi'n sorry. Dwi'n dilyn y boi bach ma. Boi bach ma i ddechrau yn gwybod beth mae'n gwneud. Ah! Whoa. Diolch. Nes di clipio gyd o dy Transport for Wales di, by the way. O, do? Be, Twitch clip, lle? O. Oedd o'n just weird, dwi dal eisiau gorffen y gêm na. Iawn, da ni'n mynd i hwn tro yma. Hefyd iddo, Beden. Be di... Be di barn chdi ar fatha... Y gêm yma? So rheswm dwi'n gofyn ydy... Mae free trial hwn wan wedi newid a mae o'n insanely fatha good value. Wyt ti'n licio Final Fantasy games? Ta na? Cos, basically, ti'n cael 3 allan o 5 expansion am ddim yn y gêm yma. Da hwn yn end level stuff. Ta di math yma games ddim yn diddannu chdi o gwbl. Dwi'n gofyn am dau rheswm. Un, dwi'n meddwl sa'ch chi'n joio fo. A dau, swn i'n licio ffeindio rhywun sy'n chwarae fo hefyd. Am am ddim. Up to a certain level. Alli di either chwarae fo ar PS4 hefyd. Crossplay. Wow. Fuck! Dwi'n meddwl sa'ch chi'n joio fo. Enwedig am ddim, de. Mae o'n lot, a lot o gêm am ddim, wan de. Os ti am chwarae fo, gaf i wybod, fi cael referral code i chdi. Ah, dwi'n ffrang. Take iddi ddim symud. Dwi'n dilyn y boi bach ma. Boi bach ma dall ni. Wow, ti'n gael allan yn fanna, Domrys. Nes ddim symud. Come on. Come on, pa'n ddod! Woo! Dwi'n meddwl, de, sa chdi'n joio fo. Dwi'n meddwl. Dwi'n fatha Final Fantasy eraill, mae hwn yn MMO. Ond ti'n cael neud gymaint ohono fo wan, am ddim. Dwi'n A gei di chwarae efo fi a... O, o'n i'm eisiau hynna. O'n i literally ddim eisiau i gyd. Mae yna uffar o stori dan efo. You can play at your own pace, gymaint ti'n neud yna. Dwi'n meddwl i di really enjoy fo. Dwi'n. That's... Ond paid â seinio fyny tan dwi'n rhoi referral code i chdi. Hefyd, os ni di gael o, na i dechrau cymeriad o'r newydd. A dwi'n meddwl sa Craig Hazel Sheep yr un peth hefyd. Na i ddangos i chdi... Na i ddangos mae scary i chdi wan. Ooh, mega, ddim mega. Oh, God. Sky Testicles, just, just, What? Hefyd, gen i iddo chwarae fel PlayStation 4 neu PC. Mae'n mega neud o'n. I too am eager to meet you in battle. Imagine area observed to my simulation. Fi. Upskirt! Beth yw upskirt? Be? Dwi'n meddwl bod cymeriad fi'n cool. Upskirt! Fi oedd leather jacket. Na, goedd. Na, goedd. Fi nath y glamour yma. Hynna'n big thing o'r gêm. Dwi'n meddwl bod cymeriad fi'n cool. O, be oedd hynna? Chocobo chick, dyn nhw. You'll do fine. Don't worry, we'll win this. I promise those core things. Invisibility water for the kettle. Oh. Elfan cool. Ti'n licio cowboy boots ar cymeriad fi? Quest accepted. O. O, lle mae o di mynd wan? O, noob. Si fi, si fi dewis outfit llai pervy ta? Be ti'n meddwl, ti'n mynd i byd am Red Panda fi? Hwn ta, ti hyn, sbia? Cool. Mount fi, dwi'n Does o mwy cool na Mount Gorilla fi? O, oh, mae'n ma gallu fflio. Neu fi... Hwna di biker chick. Be, sbia? Hynna pan dwi efo cod lledar. Dwi efo... So cool di hwnna ta? Be all... Be all sgynna fi? Mae hein di minions fi. Ti'n gallu hel minions i fod efo chdi. Ie, yeah, di. So, beth ti'n meddwl o... Otter, fishing otter fi? Bod yn gwylod fan'na. Cool. Ti'n meddwl mae'n dilyn fi? Wedyn. Hein i gyd, sbia? Cath! Just... Cath yn dilyn fi. Faint o games sydd efo hynna? Hwn, dwi'n joio'r un yma. A ni'n meddwl, chi'n joio'r un cath? Ti hwn te? O na, dim hwnna. O, fi alpaca. O, fi. Red panda fi. Elephant fi. Bacon bits. Raccoon. Ci bach. Ferret. Hedgehog. Ie. Yeah. Dwi'n lyfio ein. A hwn, hwn oedd go-to fi am ages. Beth, chwadan? Na, ddim yn eisiau. Mae chwadan, mae chwadan yn mynd. Mae chwadan mae dda iawn am dilyn. That's gonna... Os dy hyn ddim yn denu chdi... Ca... Gynna fi cath efo rhaw. Cath yna. Efo rhaw. Just watermelon di hwnna. Dwi'n dilyn fi. Watermelon. Fi. Ideal dyma dan. Diolch am gael o heibio. Ie, yeah, na fel chdi yn yr yn y maes. Gyrra negas. Ca. Bydda i yna... Gael. Whack. Da ni'n poeni am Sid, fan. Ww, mae'n ysgwyd. Y tremors. Ti'n ôl? Pam ti'n gwisgo fel 'a? Nero! Brifo. Electricity. I fail to see the problem. What's he afraid of? Nuclear weapon. Electrical nuclear weapon. Yeah. Oh, Alexander. Ie, dim efo tremors yn mwy. Mates, best mates. Sorry. Yeah. Stream quality fi de. Ond y gorau i chi. Ah. Yeah. You know. Ond i... Bach o on the fly editing. Mess. Dalwch efo fi os gwelwch dda. Dwi'n drio rhywbeth newydd. Newydd. No? Done. It's highly festive. Gweithio. Know what I mean? Dwi am educate. Gwarad o hwnna. Big call. Well, saving that. Fanna wedyn, de. Fama, de. Fama, de. De. Hwnna gyda fanna. Class. O ti isio hwn i weithio'n iawn? O ddim. Bach. Sorry, one viewer. Got to be both of. Gawd. Oce, dyn ddim y thing gorau. Team manager. Wait. Light. Oh, look. Gweld y fideo hefyd, bet! Ah, mynd yn. Methu specifically neud y thing dwi isio fo neud. Oce. Dyla fydd hi. Fela fydd hi. Ai. Ai. O wel, digon, digon da. Iawn, be o'n i'n neud o'n? Hello, Sid. Ah, oh, seriously. Ti fi reid... Yes. The that in Big, big brain. Big brain. Ffwc, mae delay ar hwn, does? Oh well. Blinking man. O, ideal, syth i fewn hwn. Syth fewn. Go on. Get me in. Get in. Get in. Get. Get. Get me in. Oh, oh yes. Oh. Hi. First time. What? Ah, no. Oh my god, it was... Oh my god, bydd un. O, be yna? Whoa! Wow, sut nes i na? Wow, na ni ddim yna! Shit. Oh, mae hwnna'n fast. Mae hwnna'n really... Oh, cychwyn. No, ideal. The duty. Duty. Emrys! By the gods, we've done it. Beaten Omega. We've won. Analysis. Oh, fuck up. Weaker. I've got the echo, bitch. Weithio, na hynna'n dweud, fel. On. Oh my god! What the fuck? Oh, magic powers! Oh. We're 7 here. What? Oh no! Go! Love him, innit? Vortex star, Diet star. Our friendship. What the fuck? Fucking hell. Time to die, bitch! Illogical. I am robot. Error, insufficient data. What the fuck? Sexy man. Sexy man with sword. Male and female. Look at that. Bye! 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 Fi hen ffôn tablet gyda fan'na. Gyda chat. Plan. Woo. Oh, sy'n beth chwaith. Yna, literally... Um, um, huh. Caught on. Cool. Oh my god, smear. Dwi'n cael dod i fe i cael glan, glam. Efo mynd ben. Damn. Pretty cool. Boi yma. Boi yma is feeling himself. Oh, Blue Mages. Cool. 6 minutes. Let's go! Okay, let's go. Let's finish this. Oh, shit. O'n i'n meddwl yna. Dwi'n copio. Oh! Back in the fight! Oh, she got thin too, hwnna. Oh, fuck. Oh my god, dwi'n gwybod beth dwi'n dweud. Oh my god. Dwi'n lleol? Yay! Dim moyn peth. Dim moyn mwy. No logical purpose. Beep. Power of 10. It's in our heart, our spirits. Die. Alpha Bitching by the jacket. Yes, main man. O na, cyd i main man. Mab. The bitch dragon, da ni'n gael hwn. Small bitch. Ah. Proper dragon. Look at that yma, dragon yma. Yeah. Bye, bitch dragon. Worst of the dragons, goodbye. So, pan nes ti wneud Heavensward, na tri chwarter mor hir oedd angen bod. Bitch. Bye. Yay! It's back. Ww, beth present wedi gael? Beth present ma dwi'n gael? Nôl yma. Ain't gonna lie, lads, I hate all of you. I hate here. Fuck off, Stormblood. Blood. Pain, pain, car. One of a kind here. Yeah! Be now for them. Ooh. Jesse. Classic Jesse. We shot 30 million gil, please. Yeah. Na! Dim fi oedd met chdi, Sid, dim met chdi. Dwi jyst mynd â... Dwi jyst mynd â gorilla fi ta. Out of the way! Gorilla coming through. Out of the way! Gorilla coming through. Woo! Woo! Ie, bach o perv. Ie, chi. God, tired. What? You like pain and suffering? Nero's not here? Oh my god, what? Go. Ooh. God. Hey, Alf. Ah. There you go. Okay. What are you up to? None of your damn business. I wanna go to Betws-y-Coed. That's the bird. Wedi gael ffordd ei hun. Oh my god! Fi the most important being ar y planed yma. Gwell. Sorry, Alpha, dwi'n mynd. The hell? Yay! Goodbye. Thank you, Emrys. Off to see the world. Oh my god! Gallu siarad? Slay? Slay, little bugger. Efo soul Pinocchio. Bŵs a merched i Alpha. Gael nhw'n Ni chwilio am trwbl, mae o. Fucking boi mae'n rhedeg, ie. Stopio falle ti'n mynd. O, dwi'n gweld travels nhw. Di gêm heb di gorffen. Gêm heb. Let's never come back here ever again. Oh. Oh, you know. I'll take that. I will take. That's going straight in my basket. Minions. Beep, beep. Oh, unlock a savage mode. I'm not a savage player. Done. 6. Oh, yeah. Oh! I spy my little eye. Triple tired. Let's fucking go. Let's go. Tri yn nhw. I love to play. X. Strap yourself in, be people. Now we're playing Final Fantasy. Do that. Take a. Oh no, no. Well played, Emrys. Yes! Omega Cat! Oh my god. What? Well. What's that? Yes. Ah, ti'n gwybod, hwnna fan. Gotcha! What's that? Come Come on. O, oh, pam sy'n... O, oh, reverse. Shinru card, don't mind if I do. Top notch card. Un ar ôl. Dwi angen change plan. Ooh. Be? Recommended cards. Gwybod beth maen nhw'n gweud being recommended? Have a look. Sgwn i ddim... What? Awful cards. Off. Ah, pam eisiau pam eisiau pam eisiau pam eisiau. Okay. Top on, top on. Always have a plan. O, gymryd hwnna. Oh, come on. Oh, reverse there. Come on. Oh. Give me those cards. A reverse eto. Bastard. Fuck off. Fucking fart. Oh my god. Fucking chocobo. Fucking chocobo. Oh, reverse. Okay, reverse. Reverse. That. Yes, Alpha. Go. Oka. Oh my gosh. Damn. Efo. Ew. A weapon. Do you have weapon? Weapon. No weapon. Weapon? No weapon. Oh, bastard. Na, oedd ffeindo. Oh, no! Okay. Ooh, what's that? Ooh. Mega Rod. Mega King. Weapon down. Mega Bow. Mega Samurai. Ond yn mynd i fod yn tiny. E, dwi'n rhywbeth. Boring. Boring. Ooh. Hwnna, llai boring. Llai boring. Okay. Ooh. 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 Beth gen ti? All done. Ah. Ei, llawn hyn o'n un go. Done. Dun, dun, dun. Da. Hey. Diane. Right. Okay. Be alla i wneud? Hwnna. Hey, Bet. Look, it's a basic hwnna fydd. Na, na. Ar ôl. Iawn, dwi'n gorffen hein yn. It's that's fine. Yeah. Ah, sut wneud? Neu... Profile. Profile card. Adventure plane. Wneud o fi. Get in. Get in. Joio. Cofio'r quests yma. Ages ers fi neud quests yma. Squad goals! Let's go! Woo! Ah, so wedi newid hynny e? Ah! Oh my god, mae'n overpowered. Stick, stick to the plan. Pwy dwi? Alliance A, dwi. My name is Mustadio Bonanza. What the fuck? What's this? You shall promise. Promise won't save you from what comes next. Fuck, dude. Fucking hell. Just warming up. What's this? Oh, they fuck. Ah, F off, I mean. Sut dwi'n cael lladd yna fo to? Mwy waith, man. F off! You're making this too easy. You have no use of preserving the bright. Zodiac brave. This much I can. At long last. Come to it. Oh my god, dwi'n gwrs. Embarrassing. The Beowulf youth guides your fate, but have you the faith to fulfill his legacy? Fuck dinner. Wow. Come on, dim. Oh my god, no. To the current of life we succumb, its judgment swift and final, its bite as cold as steel. The hearts of men are black with corruption and must needs be cleansed! You're fucking. Dwi'm yn gwybod beth dwi'n mynd i wneud. Seven shadows cast, seven fates foretold. Yet at the end of the broken path lie death, and death alone! Dwi'n mynd i... Gonna be best in mint and blind. I come out of the skies and tremble as the brilliance of 1,000 bolts blinds mine enemies and tears their flesh asunder! Ah, wrong. The dreams of men are fleeting, yet they must be embraced if they are to flourish. Have you the faith to do as much? Oh shit, dwi'n meddwl. Oh, divine Shit, bydd hein. Oh, dwi wedi lladd un. Whoa. Seven shadows cast, seven fates foretold, yet at the end of the lies death, and death alone! Well fought, champion. I leave you now to your quest. My Ovelia awaits. O, lladd fi. Oh my god. Eat. Eat. Eat, eat, eat. Ei, Craig, ti iawn? Hwn di'r un Final Fantasy 12, re. Level 70. Hwn di'r dwytha'r tre. O'n i eisiau nghofio o'n i heb di hwn hefyd. Dwi'n gorffan Omega Alpha, ond o'n i heb di gorffan hwn. Dwi'n gwybod ti di wneud yr un yma. Level 70, dia. Ah, je reviens. Bet? No. Woo! Wel, dyfynnu beth ti isio penderfynu. Alli either ddeseidio na Ivalance ydy Final Fantasy 12, neu gyd i ti Ivalance ydy Final Fantasy Tactic. Your coming was foretold, servant of Ivalice. Ivalice. Or perhaps you serve another. I am Count Cidolfus. Whoa, so mae'n bai yma? Your journey ends here. Yndi, dwi'n... Ffwc Dwi'n hein yma. The hearts of men are black with corruption and must needs be cleansed. Oh my god, be hwnna? I call out to to the skies and tremble as the brilliance of 1,000 bolts blinds mine enemies and tears their flesh asunder. Seven shadows cast, seven fates foretold. Yet at the end of the broken path lies death, and death alone. Open your eyes to the darkness and drown in its loveless embrace. The gods will not be watching. Misfortune hangs heavy on a head once held high. Such is poor cover for when the heavens fall. Dwi'n very unoptimised ar hwn, cos dwi'm yn gwybod. Cos dwi'n ofyn. To the current of life we succumb, its judgment swift and final, its bite as cold as steel. To live by the sword is to die by the sword. There is time enough for regret in the flames of hell. Efo'r big bosses yma, mae yna wastad fatha vibe roller coasters oes. The villain's head. Endless is the path that leads him from hell. Run. Lle? Dwi'n rhedeg. Whoa! Ti moyn peth? Paid â judgeio rotations fi, Craig. Dwi'n gwybod maen nhw'n piss poor. Ond dwi'n rhoi gwneud y ffeit o'r blaen, so dwi'n. Oh, fuck, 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 fuck. Got him! I have been called the god of thunder. Now know why. Upon my holy very world Looking. in balance. And now the scales will tip. Come, show me more. A piteous display. Oh my god, Emrys! Were you expecting a modicum of rust? Hefyd, rhaid chi cofio Find my defenses 70, quite 70, level 70 rotation di hein. Escape is not so easily granted. Ooh. They who dwell aloft have spoken. Let their words echo in your empty soul. Ruination is come. Fucking, pwy bynnag di. Iawn, do. You will find my defenses quite impenetrable. Oh, whoa! Sut dwi'n dal yn fyw? Sut dwi'n dal yn fyw? Emrys, take a fucking bow. Rise above the storm's discord. Shudder not in her endless cold. Fear my blade, Thunder God. Come in. Clouds have parted, and the skies cleared. It is time I bade you farewell. Loot, loot, loot. Yes. Greed. Greed. Dim un i ddim llawer gwell, felly na i ddim. But shit. Is it sanctum you seek, my wayward children? Or perhaps you are come in search of power. Power! That which lies at your feet, that blessed bauble can grant you both. You need but will it so. Now, take up your salvation and be gone. Mortal agency in matters divine shall not be suffered. Edrych ymlaen, ddim yn dallt beth sy'n ymlaen yn fama. Jump! Ai, nice. You shall rue the day you raised your eyes to the heavens. Yeah. Kneel before me. Ah, dwi'n cofio amdan. Your very soul shall not escape my wrath. Dwi'n meddwl jyst i aros fama. Denizens of the abyss, from ink of blackest night, I summon. Tro ma, tro ma, tro. Na! Stuck yn chdi. Denizens of the abyss, from ink of blackest night, I summon. Dwi'n gwybod beth dwi'n neud, dwi'n gwybod beth dwi'n neud. Di. Denizens of the abyss, from ink of blackest night, I summon. Okay. Box ymlaen y fama. Ultima 8, yw hwn. Death breeds defiance. Gwybod beth dwi'n? Dwi'm yn gwybod beth dwi'n neud! Nes i jyst rhedeg, just rhedeg. Dwi'n cael clem. Dwi absolutely ddim clem beth dwi'n neud yma. Dwi eisiau genuine sticio. Bear your steel. Hey. Simmer is the light of life before rising to the heavens in a cleansing conflagration of divine benevolence. Your sins, your souls are undone. What the hell? Fatha roller coaster ynddi? Not intervene. O, dwi'n gallu gwffio. O, ddim yn dall, dwi'n gallu gwffio. O, Shane fod yn meddwl byd. Fuck, yes, boi yma. I am the only god. Fuck, efo mae healers yn neud, healers yn neud rhywbeth. What? Oh, pretty cool, actually. Oh, hwnna pretty cool. Like, fi absolutely ddim plan beth yn mynd ymlaen. Few can claim to have endured the might of my will. Ond, oedd hwnna'n just edrych yn cool. Denizens of the abyss, from ink of blackest night, I summon you. Kneel before me. Your very soul shall not escape my wrath. Kneel before me. Dwi'm yn gwybod beth dwi'n neud. Dwi just dilyn pobl tan. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod lle i fynd. I have a bit of my steel. Denizens of the abyss, from ink of blackest night, I summon you. Oh my god! Be dwi'n neud? Leave me alone. Whoa! Okay. Woo! Oh my gosh, mae hwnna... Reit badass hwnna, yndi? I see it now, in you. Denizens of the abyss, from ink of blackest night, I summon you. Dyna fi sweet spot o fama, de. Woo! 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 I am your mother. I am your Baker. I am Ivalice. Consign me unto darkness, and your light will be forever lost. Warrior of Light. Warrior. O, beth Dwi'n best F12 ta Final Tactics, do. Dyna di unig peth. Recommendation. Wyt ti'n gwybod sut i wneud hein? Keg. Sut dwi'n wneud yr un yma specifically? Fuck. Oh my god, cardia! Oes. Grid. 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 Pass. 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 Dyma. Pass. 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 Call look, you fuck all. Cardia. O'n i'n rili, rili eisiau tri cardyn yna. Cos i ond yn gallu cael o yn y red yma. Bach yn pissed off bod cardia. Na tri cardyn ar y gofyn. Siwr o Final Fantasy Tactics, mae hwn yn cymryd dim. Na, Final Fantasy 12! Final Fantasy 12. Ie, Red arall dyn. Thank Thank Okay. Hwn di'r un sydd â coch. O, mae'n cofio. Ti'n mynd yma'n rocio fyny mewn leather jacket. Badass dwi. Tis was folly on the journey of life. Fel mae'n siarad yn yma. Magazine hwn. Tactics. Dwi'n rei siwr y tactics dyn nhw. Tactics. Mae yna crossover rhwng Tactics a 12. Hi, hi sent 12. 12 di'r unig un dodge a tactic. Mae'n dechrau 12 gymryd. Ddim i'r PS4 version o 12. Just bythu. Mae rhy offline MMO i. Mae'n gallu neud macros hwnna. Mae'n gallu neud fatha fucking pages a pages o macros. So pan chdi'n fewn i'r i battle, oedd o'n just automatic. Bio. You are the true heroes of this story. Don't go! No. You can't tell me. What that? Forgive me, the better than I could have done more. I'm too silly. Fucking ghosts. Am I right? Ah, so cofio... O, hi! Hi oedd y clwyddo o blaen, de, cofio? O, oh, Greg, dwi'n gwybod sy'n dal ar Twitch fi, de. Scrollio i about fi, de. Ys beth thing cool dwi wedi gael. Dwi'n wedi really enjoyo cool i about. Di cael thing sy'n dangos FF14 character fi. Mae'n reit cool. O, dwi'n cofio pan eisiau gorffen hwn. Allai'm diodde hein. Rhan, yma na. Fuck all. Ie, oedd hwn reit boring. O ie, sut oedd? Ie, Zodiacs 12. No, mae 12 a Tactics. Mae'n mynd i fi watch the fucking play, wan di. Cash. Give me gil. 30 million gil, please. I can't spend your gratitude at shop. Ia. Yr um, Alliance Red. Ia. Oedd y crystal clear? Cool. A Lina, ti'n cofio Lina, wyt? Cofio lle ti'n gweld Lina o blaen? Os ti'n siarad yn yma, yn gwall gred. O, ti'n mwyn gweld mouse fi? Anyway. Ia, yeah, Lina, yr un efo cap. Lle ti wedi gweld hi o blaen? Os ti'n true fan o'r person, byddwch chdi wybod lle ti wedi gweld Lina o blaen. Mae hi'n journalist. Dyle hynna help. I gyd. Dyle fi actio hwn allan. How? Oh my god! Dwi'n mynd i actio hwnna. Fuck shit, man. Ti'n gweld hi o blaen, ti'n gweld hi o blaen, ti'n gweld hi o blaen. Greg, siomedig os ti'n gwybod. In my contact. Oh my god. ha ha ha. Dwi'm yn co- dwi'm yn coelio ti'm yn cofio hynna, Craig. Mae'n disgrace. O, wedi gorffan. O ia, hyn cyn i Galamond, Galamond cael ei dinistro. Hwn yn throwback i Final Fantasy 12. Wel. Dwi'n cofio beth i pay-off hwn. Dwi'n meddwl hwn sy'n mynd mlaen i... Right. Craig, un ges arall cyn i fi ddeutha chdi. O na, dwi'n cael wrong. O'n i'n meddwl Hildebrand. Dwi'n union fatha hi'n Hildebrand. Pwy dwi'n meddwl amdan? O, chwaer hi. Chwaer hi sy'n... Na, chwaer hi. O na, chdi, ia? Botanist. O, oh, dysio. Bo na, chwaer i'n botanist. Na, mae na... Mae Hildebrand... Dwi angen gwybod, dwi angen gwybod. Dwi angen gwybod. Pwy di'r journalist yn... O, na, dwi drysu, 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 sorry, Craig. Sorry, my fault, my fault. Hi sy'n Hildebrand. Yr un het, ia. Yeah. Dwi'n Final Fantasy 14 racist, dwi'n dweud y gwahaniaeth. A wedyn... Hwna. Ond mae chwaer hi ddo, yn botanist ddo, dwi'n cofio hynna de. So, yn y botanist quest. Piece of the botanist quest. I plor mae, ia. Okay. Waw, waw, waw. Ceg chdi, lidbo chdi. Waw, waw, waw. Dwi byth yn mynd fyny hwn. Dwi byth yn mynd fyny hwn. Dyma fe? Un go. Di top hwn. I fi cael landio hwnna. Barod, unwaith dwi'n gwneud hyn. Sbio pwy dwi wedi cael. Oh shit, no, sgrin rhan. Be? Dwi wedi gorffan yr Omega. So dwi wedi gorffan y quest yna. Oh my god! So dwi'n... Ah! Ww! Ti di manage i neud hwn o blaen? Ni di weld o hyd o'n yn... What? Hwn di officially y peth anodd yn y gem ma. Mae y cyn... Oh my god! Fuck it, fuck it. Be, ti'n dweud fi os dwi'n mynd i old gref... Gref? Bedd, beth na? Rhaid fi mynd yna, fan i weld. Siawns fydd yna, so dim guaranteed. Dwi'n off hwn gyntaf. Cos mae'n costio! Still a thing i fi ond isio... Isio na. Seriously? Dau orchestra roll dwi'n cael. Ooh. Oh, oh. Hey. Let's go. Yes! What's that? No, no, no. Okay. Ah! Ooh, okay. Good trade. Stat. Oh. Win. Bastard. What? It's trist. Ah! Oh. Maybe. I'll take that, I'll take that. Bastard! Bydd y cardyn. Yes! A, dyma cardyn i fi! I'll take that, I'll take that. That take. Come on, give. Yes! Okay, ti eisiau flag minion? Gen i flag minion spar. Under 2,000 gil. Not worth my time. Not worth. Woo! Ah, yn un cardyn. Be? Recommended card. I'll take that. I'll take that. Every day of... Fuck! Big brain, big brain. Bastard! Collion. Collion, oce. Be, ar ôl y gêm yma, I am scout. Dwi'n angen win. Bastard! Iawn, dwi'n ôl. Dwi'n ôl. Dwi'n ôl. 1037... He better be here. Dwi'n yma? Be oedd o? O, fama oedd o. Ydw i'n stupid? Dwi'n lle iawn, dw? Be di'r coordinates? 214. What? O, oh, oce. Okay. Do, dwi'n fach chdi. Oce, okay. Well mae o'n. Dwi'n cofio fan. Stupid me. Cofio. Dim ond fan ddili. Just llai cofio where my boys at. motorbike chdi. Lle mae o? Dwi'n meddwl fama i fi. Dwi'n fama mae'r bedd. Lle mae'r bedd? Mae'r bedd yn pethau. Ti'n cofio lle mae hwnnw? Y bedd a'r shield. Fyny fama ddo. Ia. Shield... Ia, lle mae hwnnw? Stone Vigil. Well, 28. Ah! Naci? Ia! Dwi'n methu mynd o fanna. Dwi'n ffocin bod y beic dy fyna. Wow, sbia! Dydy hwn? Ddim digwydd bod tro, ydy? Boss yn dweud yr... Um... Ww, ddim yn gwybod hynna'n digwydd. Hynna'n cool. Main man, OG. Un peth, un peth sy'n gallu neud, neud yn ôl. Sa hwn. Na, dwi'n mynd dwi eisiau. Fi... A wedyn... Last step, acceptance. Allen ni teimio hwn, let's have a look. Un, dau, tri. yn mynd... Dwi'n mynd nôl i... Limsa Lominsa. Go, Craig. Ie, yeah. Nes i trio teimio fo. Nes i trio teimio fo. O'n i'n trio... O, cha, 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 cha. Na, na, cha, cha. Che, paid o symud, paid o symud. Paid o symud, paid o symud, paid o symud. O, ti ti dod fi fa ma? Ti dod fi fa ma? Dwi'n cymryd llun yna ni. O'n i'n neud fatha... Shit, shit. That's off yr edge. Do'n i ddim yn... Paid o symud, o'n. Na, mwy, mwy, o, o, na, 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 oce, stop, stop, paid o symud, paid o symud, paid o symud. Hwnna'n mynd â'ch mor badass. Gael chdi. Dwi'n cael hyn yn sbio. Naci. Oh. Face camera. Oh, yeah. Oh, shit, dwi'n wrong. Paid â symud, paid â symud. Oh, one of fucking badass. O, na, rhaid fi symud, cos... O'n i'n dangos stickers. Paid â symud, paid â symud, paid â symud. Dwi eisiau alpha na fo, dwi eisiau alpha na fo. Hwna, very badass. Iawn, dwi'n mynd nôl... Na i yrru llun i chdi. We ride! Dwi yn mynd nôl. Done. Iawn, dwi'n mynd am. Diolch yn fawr iawn, byddai'n yn gwachad. Dwi yn mynd just ceg. Anyway, dwi'n fawr. Diolch yn fawr. Na i weld chi ar ôl y Steddfod, dwi'n meddwl. Nes i gael casual stream, a chi cael casual. That's how I roll. That is how I roll.